Lai Siangtho Sam, Late Sam bu number 42na, na na gen sawm ni na, Sam 42na, cang 1 panin ah 11 zo ahi a. Hih i sim sungin ah, Pasian kammal i sim sungin ah na dingkhawm ni maw. Sam 42na, cang 1 panin ah 11 zo. Sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. A nungta Pasian kong deih a, cik ciangin kei hong pai-in Pasian maitang hong mu ding ka hi hiam? Mite in keima tungah, na Pasian koi-ah om ahi hiam? Hong cihcih sungteng, sun le zanin ka khitui anin ka nei hi. Ka lungsim sungah ka suahkhia a, pawibawlna mihon lakah kipakin otna le nuamna la tawh Pasian inn-a ka makaih mihonpi tawh ka paina ka phawk kik hi. Bang hang hiam, bang hangin ka kha kunkun a, lunghimawh niloh ka hi hiam? Pasian tungah lametna nei ning. Bang hang hiam cihleh kei a hong huhpa ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi. Cang 6na, ka lungsim tamkham ahih manin Jordan le Hermon gam Mizar mual tung panin nang ka hong phawk hi. Nangma tuizeu gingte khat le khat kidawng uh a, dahna tuihual in kei hong tum hi. Topa in sun tawntungin a itna kip hong lak a, zan hun ciangin nuntakna a hong pia hi. Pasian tungah thungetna la ka sa hi. Bang hangin kei hong mangngilh na hi hiam? Galte in hong sukcip manin bang hangin kapin kidikdik ka hi hiam? Ci-in ka Pasian, kei a hong huhpa tungah ka gen hi. Ka langte kei tungah, na Pasian koi-ah om ahi hiam? Hong cihcih sungteng ka sungah meima nai tawm bangin hong tum ngangngang hi. Bang hangin ka kha kun a, lunghimawh niloh, Pasian sungah lametna ka nei, Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cihleh kei a hong huhpa ka Pasian ka phat kik nawn ding hi. A kammal i sim Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik vua le. Tuni-in ah hih Lai Siangtho bang hanga hong teel ka hiam cihleh, tu nung kal beisa, kal masa in ah Soul Care Retreat pastor-te a dingin ka na nei uh a, zingsang khat hih Lai Siangtho pen nih vei sim in ah, tua ka simna pan un ah genkhopna ka nei uh a, hun ka neih kik ciangin hih pen mah mental depression pan a suahtak nading cih lam in ah gen kong sawm ding a. A hang bel hih Lai Siangtho pen Bible siamte in a et uh ciangin ah lungsim tapkhamna lam, lungkhamna lam, tua zong gen theih ahih manin ah. A hiang tuni-in ah eite lakah kong gen nopna pen a thulu dingah kong teel bel Pasian lunggulh a dangtakna, thirsting for God, maw? Pasian lunggulh a dangtakna ci-in ah na na gen leng ci-a hong teel ka hi hi. Tua pen hih lai-ah spiritual depression, khalam a lungkiatna zong ci-in ah, pawlkhatte in inner turmoil maw, sunglam a, a sunglam, ama pumpi a ngaihsutna a sunglam buai mahmah ci ni in ah, tua bang ahi zong pawlkhat in Lai Siangtho siam khat pa in ah the ups and down in life ci-in zong thulu a pia. Ahi zong tuni in ah keiman kong gen nopna bel thirsting for God, a la dangtak mahmahna tua munah om ahi cih zong i theih ding ka deih a. Mihing nuntakna dangtakna cih pen i theihsa hi a. Ahi zong khalam a dangtakna zong nei i hih lam i kitheih ding i deih a. Tua pen tuni in ah i gen sawm dan hi ding ahi. Hih Lai Siangtho tua i enna mun pen Jerusalem pan gamlapi a kigelh ahi a. So, David in ah, Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, hua Galilee tung lamah maw, Hermon mual i cih pen Galilee tung pekah om to ahi a. Tua munah, tua tawh kinai-ah tui gingte khawng gen, a hang bel tua tui pen Hermon panah hong luangsuk, tua Jordan gun i cih zong, Galilee bualpi i cih zong, tua pen tua Hermon vuktuite panah hong kipan zaw deuh ahi a. Tua munah panah gelh hi ding hi a kici a, khatna. Bek loin bang hunah gelh hi ding hiam cih leh, a tapa Absalom in ah kumpi hihna tuh nuamin a pa a delhkhiat laitak, David zong nuntakna suakta nuam a tai-in, gamla mahmah, Jerusalem pen gamla mahmah ta. Tua khalam a dangtakna, biakinnpi a ngaihsut ciangin ah, mihonpi tawh a kikhopna, mihonpi a makaihna bang, ahih kei leh Pasian a biakna bang phawk kik ahih manin, tua dangtakna tawh a kigelh hi ding hi kici hi. Tua pen i gen nop khat ahi a. Tua ciangin ah, hih lai-ah a lamdang mahmah khat pen, proper noun ci ding hi a, proper personal reference. 10 vei tak a om a. 10 vei ka cih ciang my cih pen kei a maw, hih lai-ah a gentehna in ka kha aw, ka khitui cih a om a, tua ciangin ka an cih a om a, ka Pasian cih a om a, ka thungetna cih a om a, ka nuntakna cih a om a, ka suangpi, ka guh ka tang maw, tua ciang ka galte, tua ciangin ka maisuah, ka maitang, countenance. Tua bangin ah amah le amah kigenna tam mahmah ei ve. Bible siamte na gen uh ciangin ah, kammal khat a kigelh kikkik ciang, tua kigelh kikkik pen en pha un cihna hi maw. Tua ahih man hih lai-ah a gelhpa Kumpi David maw, Korah tate in a sak ahi a. Kumpi David i gelh hi a, Korah tate in ah la a sak ahih tak leh zong, a gelh i lungcim i mu thei a. Kei a, ka Pasian, lungkiathuai mahmahna mun ah zong ka cih a zang a maw. Tua pen i mat ding ka deih a. Tua bek hi loin a nihna, ama feeling level ah ci ni in ah, gamla kisa, dangtak kisa, Pasian bang ciang nang mai-ah hong pai thei ding ka hi a. Topa kong dangtak hi, an bangin, ahih kei leh tui bangin kong duh hi, a cih laitakin ah, a feeling level ahi. Ahi hang a taktak, a reality pen Pasian a kiang om gige hi ve. Tua kikal khat na na mat ding uh ka deih pah khat om in ah, nang na feel leh i Pasian pen nang feeling ciangah pai hi leh bel, a buaihuai ding dan, i feel khak loh tam luai. Hi mah maw? Khat veivei thu i nget ciang, Topa ka lungdam, nong lawng kha, ahih kei leh nong hopih hi, i cih a om tei hang, i dam sunga Pasian in hong sukkhak taktak i cih pen a tawm a tawm ahi ve. Na feeling a kinga lecin bel, koi a om na hiam? Na Pasian koi a om hiam? Mite in hong cihcih laiteng a ci hi ve man zong. Nang Pasian ka nei cihcih a, ahi hang hih banga khitui bek a na nei maw? Maw, sun le zan a kap ta zen maw? Nang Pasian nei pa aw, na Pasian nei na kicih leh koi ah na Pasian om a, a ci hi ve vaw tua munah. Tua pen a feeling level ahi. Ahi hang a reality, a taktak pen ah, i Pasian pen nang feeling a kinga lo ahih dan maw? Hong naih gige ahih dan. Amah ei hong zongpa ahih dan. En i zon loh mana phawk lo hi bek a, amah in hong zongzong a na hihna, tua pen i theih ding ka deih a. Tua ciangin hiah Sam, Late 42-na pen 43 tawh a kizom ahi a. Amah 42-na ah tawp loin a la sim kik le uh cin a kibang geihgeih paisuk ahi ve. Sam la ahih manin ah, a dangte en le uh cin amen cih hiam in ah, Topa phat cin cih hiam khat tawh a tawp ding a. Ahi hangin hih pen 42-na pan kizom paisuak hi ci-in ah Bible siamte in ah a gen uh ahi. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, pi vive thu li kong gen nuam a, tua tawh tuni i hun zat sawm hi a, khatna ah panting maw. Panting cih pen tang leh leng dangtak zong cih thei a, tang leh leng lunggulhna cihna hi. Sakhi in ah lui tui a lunggulh mahmah bangin tua lak, tua tak pen pant ahi ve. Dangtak vulvul mai, lunggulh mahmah maw. Tua ahih manin hih lai-ah ka kha in, tang leh leng ka kha in, ka nuntakna in Topa Pasian hong lunggulh hi. Tui duh bangin ah kong lunggulh hi. Hih mun tomcik kong behlap nuam a, Matthew Henry commentary in a gelhna ah, hih lai zong kong gen kha hiam thei keng in ah, Matthew Henry in ah hih ci-in gelh ahi. Sakhi pen nidang lai-a sabengten tutan zong hi veve in, uital hat tawh delh ahi ve uh a sakhi pen. A mihing in ah a kilem ciang a kap bek hi in ah, tua lo pen uital in a delhsak ahi ve uh a. Uital in ah a delh ciang a sakhi pen sih le hin ding kikal a tai hi in ah, a tai ciangin a khua-ul ke ziahziah in, tua laitak a sakhi in a lunggulh pen tui ahi ve, lui tui. Tui hi lo, lui luang ahi ve lunggulh. Bang hang a lui luang lunggulh ci ciat hiam cih leh, a dangtak kap nading bek hi lo in ah, ui in ah a muh nawn loh ciang zong nam thei, a taina nam thei ahih manin, tua lui kan le tua tui in ah ama gim pen na puasuk ding ahih manin ah, ui in ah a paina thei nawn lo ding. Maw, a langlam ah hih ci-in gen leng, tui lui luang ka muh kei leh a si ding ka hi in, ka muh leh a nungta ding ka hi, cih dinmun a ding ahi ve tua ui delh sakhi pen. Tua bang linlianna a kigelh ahi ci ahi ve. Topa, nang kong dawn khak, kong nek khak kei leh ka nuntakna a bei ding zah a, a buai ka hi ta hi, cihna hi. Tuni nute naute, leitungah dangtak cih pen pawlkhatte in ah i tuahkhak om in cin, gilkial cih khawng zong i tuahkhak om in cin. Ahi zong hih lai-a dangtakna pen sih le hin tungah kinga dangtakna hi ve. Ka dawn khak kei leh, ka ngah kei leh, si ding dinmun a ding ing cihna hi. Tua ahih manin, tua zahin Pasian lunggulh zen leng maw, i lunggulh taktak pen kigengen in, i mang nangawn a kiman in, mi ei i lungsim ah om ahih man i kituahpih teng kiangah zong kigen in, tu kal sungin ah ka laibu Khamkhual tawh Samuel Tangpua maw, tawh, kei tawh laibu khat tua gelh ka hi uh a. Ka laibu gelh uh, kei a pen article 11 ahi a, amau 10 ciat ahi a, khangnote ading a kigelh ahi a, a laibu min zong Lampi Hoih Zaw cih ahi a. Ka lawmte laigelhte bang nasia peuhmah in Khamkhual le Sam gelhte. Kei a pen khangno lakah nidang a sem ngei ka hih manin ah, dating maw, lawm kihelna bang ka gelh a. Tua bek hi loin ah Pasian deihna bangci muh ding cih ka gelh, tua a nunung pen ah Monday ni a ka khak ahi a. Tua bang Dimnu tawh ka kihelna uh gelh ka hi ve. Bangci a Dimnu pen Pasian in kei hong piak hi cih tel thei ka hiam cih ka gelh a. Ka lungsim ah Suknu khawng ah ka pai, Suknu bus ah ka tuan cih khawng ka lungsim ah hong thaksuak a maw. Kem ah ahi a, ama kiangah, ka Pasian kiangah, Topa, ka thugen tuni zingsang ka thugen tawp ni ding ahi a, ka pa dam lo delh ding ka hi ta a, a kem bei nai lo, ka thugenpih pa in ah ni khat ni nih tang gen lai dingin kei bel ka ciah loh theih loh hi ta. Pasian kiangah khatvei peuhmah thu gen lai ding ka hih manin ah, Topa, tu zingsang a ka thugen sungah mi 10 a pianthak leh na thugen sungah Pasian hotkhiatna kitel ka hi a ci mi 10 a om leh, Dimnu kiangah nungkum October pana kong muh thu a na ngenngen ka hi, ka ci ding in ah, mi 10 ahi a om kei leh ci lo ding ka hi, ci-in ah thu ka gen a, ka thugen zong ka thei gige a, singlamteh cross thu ahi a, cross ka et ciangin ka mawhna ka mu hi. Cross ka et ciangin Pasian itna ka mu hi. Cross ka et ciangin Pasian maisakna ka mu hi. Pasian ngaihdamna ka mu hi. Tua point thum gen ka hi a. Tua Pasian in singlamteh tawnin nang mawhna nei mi, Pasian itna tang, Pasian ngaihdamna, Pasian maisakna ka tang ta a ci teng hong pai un, cih leh hong pai uh a, pulpit mai-ah khuk din uh a, ka sim leh mi 20 pha hi ve. Ken bel mi 10 a hong pai ngeingei leh Dimnu kiangah gen ding, 10 sanga tawm zawk kei leh zong gen lo ding ka cih leh, a double hong pai a. Tua khong ka gelh a maw, lungsimah hong thaksuak kik e. Tua hun lai-a Dimnu tawh lai ka kikhak khawng uh, a laikhak khawng hong tun ciang, i genpih ding khawng kizong ahi ve. A hang bel i lungdam ciang zong maw, i sungah kikem zo lo ve. Tua bangin ah i lawmte kiang gen nop i nei a, hong phu vulvul a. Tua bangin ah lungdamna zong hong phu a. Ahih kei leh khalam a dangtakna in zong hong phu a. Tua ahih manin tuni a i kong gen nop, Pasian lunggulh mahmah a dangtakna cih pen a kisam mahmah hi a. Lai Siangtho in ah, Topa ka kha a dang a tak a, leikeu bangin a dangtak a. Maw, Sam 63na bangah leikeu, lei, parched land maw, tua bangin ah dangtakna ka nei hi a ci a. Tuni in ah tua bang mite, Topa dangtak ka hi, leikeu bangin ka dangtak a, leivui khu bekin ka dim ta, ahih kei leh lei hoih zong ka hi nawn kei a cite a dingin Pasian in ah a dangtakna uh kamsak sih. Hiah Sam 107na a neu 9na ah, amah in a dangtak mite hoihna tawh lungkimsak a maw. Ahih kei leh khalam a dangtakte amah in ama hoihna tawh lungkimsak, lungtaisak hi ci-in. Tuni in ah ute naute, dangtak photphot leng Pasian in ah i dangtakna hong dawng ding ahi ve. Dangtak lo hih pen hi a buaihuai pen maw. Tulaitak na lungsim ah om bang om hiam cih ka thei kei a. A hiang Topa ka dangtak hi, nang kong thei semsem nuam hi, nang tawh kikholh ka ut hi, na aw ka za nuam hi ci-in ah thungetna nei peuh leng, hih lai-ah amah in a nungta khempeuh, mihing bek hi loin ganhing nangawn, tuate i kisapna khempeuh amah in pia a. Topa Jesu in numeinu kiangah, hih tui a dawnte a dangtak kik ding a, a hiang kei piak tui a dawnte dangtak nawn loin a sung uh panin tui hong phul ding hi a ci a. Ute naute, khatna ah dangtakna. Tua pen na na ciamteh in, Topa, ken thei in thei kei leng dangtak ka hi. Ka gen laitakin, Rick Warren in ah Purpose Driven Life cih a gelhna ah hih ci a gelh ahi ve. Russia gamah meileng train station ah numei khat kum 16 maw, kum 17 ding numei mel hoih mahmah khat pen train station ah kap ci hi ve. Kap mawk. Tua kap mawk ahih ciangin mi in ah a van guksak hiam, ahih kei leh suam sawm hiam, bang hiam khat, ahih kei leh a nu si maw, a pa si maw, bang dingah hih nungak kap hiam ci-in ah police-te va pai-in a va dot leh, bang tuak na hia, bang hangah kap na hia a cih leh, tua numei pen in a dawnna, ka kahna hang thei leng hoih ding hi ven, a hang ka thei kei ci mawk ci. A kahna hang thei lo, a hiang kah suak mawk maw. Rick Warren in bang gen hiam cih leh, tua mun tak ahi ci ve. Pasian ten nadingah Pasian in hong bawl hi. Amah ei-ah hong ten kei leh i nuntakna kapkap mai hi ci ve. Nuam bangin kilang ta leh zong nuam lo kisa maw. Kum 16, kum 17 nungak melhoih khat pen a kah nading thu om lo ve. Ahi hang amah a a kisam Pasian, ama kha in a dangtak Pasian maw, tua pen i phawk ding i deih a. A nihna, hih a dangtakna hi. Dangtak mahmah ahih manin aman a bang gen hiam cih leh, ka lungsim khempeuh Pasian tungah ka sungkhia hi ci ve. Ute naute, ka dangtak kei Topa a ci ahi ve man, sungkhia ahih man. Dangtak mah lo ding hia ci bek hi lo. Pasian mai-ah a lungtangah om khempeuh sungkhia maw. Ute naute, tuni-in ah damna khat pen i sunga om teng mi tungah sungkhia, sun loh nading a na sun khak uh leh zong buaihuai mahmah in ah, i gen ma luh, i gen ma ngaihhuai si e i cih hun tam mahmah thei in maw. No, numeite zong maw, na gen uh a zah lang bang khiam le uh cin tawldam mahmah ding nei ve uh a. Pasalte pen lah pau lo lawmlawm ka hi uh ciang, tawmkhat behlap thei leng bel hoih ding hi in ah, kei bang zong paupu ka hih hang pau pau lo ka hi a, pau lo pu va cih ding lah hi kei in ah, a kisap kei leh kipau lo lel ahi ve maw. Kong gen nop pen, hih lai-a David in ah a sungtawnga a dangtakna bang, Pasian, na Pasian koi om ahi a? Tulai ei leh ding danin let ding hi leng, piangthak kici a, khami kici ci-in ah, tua hih banga om phet maw, nang na Pasian koi a om ahi a, mi na ci ahi ve tua. Tua tak ahi ve na a sakna. Ka Pasian aw, ka omna mun lah biakinn tawh kigamla ei. Tua ciang Pasian nang zong hong gamlat hi lecin kilawm ei. Tua bang dinmuna a din laitakin Pasian tungah a lungsim khempeuh a sunga, hiah Sam 32na a neu 5na kong lakna a bel emotional baggage ka ci a, i sungah a dim phitphet maw, tuate sunkhiatna kisam. I sunkhiat nading pen Pasian kiang ahi ve. Midang kiang na na sun mawkmawk uh leh a hoih khol lo zong om thei maw. Ahi hang Pasian kiangah sung peuh leng, Topa tungah ko peuh leng, Topa in ah a lawh ding dan a thei a. Hih lai-ah sungkhia cih genna pour out pen ah Hannah in ah Samuel a ding, a ta Samuel deih lua, thu ngen ngenin, a hai bangzah donga ngenin, zukham numei bangzah donga ngenin, biakinn sungah a muk phunphunphun ahih mana, Eli siampi in ah a et tak cianga, hua Hannah pen nang bang dinga biakinn sungah zukham banga om na hiam a cih ciangin, amah in Pasian tungah ka lungsim khempeuh sung ka hi ci ve. Ute naute, i sun nading mun biakinn sungah Pasian kiangah, ahih kei leh na lupna khanah, ahih kei leh na thungetna munah maw, tuni-in ah sunkhiat ding kisam. I lungkham mahmah ciang a dam nading pen sunkhiat kisam ei ve. En i puak zawh nawn loh hong om ei. Tua bangin hih lai-a David i a nuntakna pen puak zawh ding hi lo. Na tapa na it pen in nang thah dinga hong delh. Nang kumpi hi lai, aman na kumpi tokhom hong suan. Bek lo a, a maizumhuai mahmah pen a pa zi neute, amah in ah Absalom in luppih zanzan ci ei ve. Tua bang zezena mindaina, tua bang zezena, a kumpi tokhom tuh bek hi nawn lo-in ah, nu le pa kikal khawngah zong a pa zatsate a man ah Israelte tungah kei a uk pen ka hi ci-a lahna nei. Ute naute, hih zahtaka maizumna a tuah laitakin Pasian tungah sungkhia hi. Tunin zong na sunkhiat ding uh nei ding hi ute maw. Hong do gige na nei uh leh zong sungkhia un. Pawlkhatte, Topa, ka thunget hong dawng hong sa lo ka hi, na ci uh leh zong sungkhia un maw. Pasian pen hong pua zo mahmah hi ve man. Mi tungah i gen tangteng Pasian tung gen zaw leng bel, amah in a koih dan khat na na nei ding hi na. Hih lai-ah Job in zong, ka lungsim khempeuh keima sunga omte khempeuh ka sung hi ci maw. In ama nuntakna tuahkhak a puak zawh loh gimna tawlnate ka sung hi ci. Tunin hiah sunkhiatna Lai Siangtho kammal mun nih kong koih lai-a, ka lungtang khempeuh, ka lungtanga om khempeuh ama mai-ah ka sungkhia hi. Sam 62na 8na le tua ciangin Kahla maw, Solomon, Jeremiah Kahla, ka lungsima omte Pasian mai-ah tuisun bangin ka sung hi. Ute naute, kong gen nop tak pen lungsim dam nadingah a taktaka thu ngenngente lungsim dam zaw hi ve. Tua bek hi lo. Bang dinga numeite pasal sanga sawt dam zaw hiam cih zong kikan e. Japan ah mi sawt dam mahmah inah, a iang Japan ate zong pasal sang numei tam sawt dam zaw hi ve. Kum 115, kum 115 dam zong nupi om ahi ve, Japan te. Bang dinga tua dam hiam cih leh psychologist ten a genna uh ah, numei inah maw, a gentehnan an beel in gen ding hi leng, ong phul dek tak, ong phul dek a, a sit pen ong kiphut toh ciang, numeite lungtang pen amau hong lel inah, a tua teng lengkhiasak maw. Pasalten bel kihong lo inah, kah suak napi kap lo inah, pasal kap cih bang om kei. Zomite diakdiak a heh uh cianga thau khawng peuh lawn mawk, a thau kapsak. Ka nu si inah, ka pianna nu si inah, ambulance ah pua, lampi ah ka pute, ka pu Buan Singte, a pasal golpi khat, Lamka a bazar kai temtawng va lei hi ve. A tua i mu ka hih ciang uh a ka pa na, hua na pu hi ei, khawl ni ci khawl. Ka nu luang pen ambulance sungah kisial hi in, ko a gei a tu liliai. Tua ka pu pen a tem pen dok inah, a tua ambulance sungah ka nu luang tungah, nang zum lo maw, bang hanga lum ci, a tem khawng banga ka nu sat ding hi le kilawm. A tua a kapkap na hi ei ve mah pen. I kah dan maw, upate khenkhat banginah a cih nang thei loin va paikhia in, inn ka tau ah suangtat pen va sat ek cih bang om ei ve. Ahi zong numeite na a kim dikdek a gen thei nei ve ua, a sungate. Pasal in i gen ciang lom gen, a kima gen lo, a chapter chapter a, chapter 1 pai hi mai. A sunga teng zong om kigen lo. Numeite a pen tua a tung pana nuai tan gen in, tua ciang chapter 1 finish. A tung pan gen leuleu in a nuai tan chapter 2 finish kici ei ve. Tua hanga lungtang damna ah numei damzaw kici ei ve. Bang hang hiam cih leh no a sit hong thei nei uh ciang maw, ong phut toh tak ciang, no a sit hong inah, a hiang a sit na hon uh ciang a gei a omten zong zak nopsa tuan lo ve. Maw, a sit nong hon uh ciang zong nong suahtak lua tu le a gei a, a sit gei a omten zong thuak haksa veve ahi aw, cih zong i theih ding hi maw. Bangbang hileh kong gen nop pen, Pasian tunga pulakna, Topa ka dangtak hi. Tuni na ka kahna zong nang hi maw. Guallel a kap hi lo. Ka khitui an in ka nei a cih pen, Topa ka khitui bekbek a luang pen khitui tan a tawp hi lo. Pasian nang kong lunggulh man hi ei. Nang bek mah ka lametna om ei a ci hi. Tua pen i mat nading i deih ahi a. A banah pi mah thungetna. Hiah kong Lai Siangtho tawi a bel thungetna la ka sa hi, cici ciat inah. Leh ding dan takin kilet hileh, sun hunin Pasian hoihna i, covenant la Pasian itna ah ka kinga a, zan hunin ama la kei kiangah om hi. Ka Topa tungah, ka Pasian tungah thu ka ngen hi. Tua ciah leh ding ahi ve. Hih lai-ah mankhawm inah maw, thungetna la ka sa hi. Tua hi lo. Zan hunin ama la kei kiangah om hi. Tuni nute naute hi a thungetna kong gen sawm laitakin a Bible na sim kik leu cin a neu 8na zan la om ei ve, zan la. Night song. I nuntakna zan la kinei ei ve. Sam 77na bang, 77 bang zan la kigen ahi a. Lungkiat huai mahmah ei ve, 77na bang zan la. Tua ciang sawltak Paul le Silas bang zan kim laitaka la sa. Maw, jail sungah bang taka sa uh tam. A nungzang uh sat sidupa om, sikai niuneu kawm, a khe uh sik singkola kikilhcip lai zomah a tua cipi-a zana la sa. Ute naute, zan la i labute ah zong a om a, a gentehna'n, What a Friend We Have in Jesus maw. Tedim labu a bel i mawhna le i dahnate a pua ding Jesu i lawm ci-in a kilet a. Tua i nuntakna i tuahkhak khenkhat, dahna i puak khe, ei puak bekin om lo, hong puakpih ding Jesu lawm nei. I nuntakna tua bangin zan la om ei ve. It is well, it is well with my soul. Hoih bel hi, hoih hi ka kha a ding, cih laphuakte a bang, tuate khawng zan la hi ve. Tuni-in ah ute naute, hih lai-ah thungetna pen Pasian tungah i lungtang khempeuh sunna hi a, ei nget bek hi loin, thu i nget ciang khat veivei en ngensuk zangzang in ah zo. Thu na nget ciangin, mimal taka thu na nget ciangin ah, Topa'n zong hong dawngdawng hi cih na theih ding deih kei ve. Hong dawngdawng ei ve man zong. En bel, ei gen nop teng gen zauzau in ah, tua teng hi ei na ciamteh o, ci-in ah. I thunget dan zong report hi ve aw, ngen zong hi lo. Report. A gentehna'n, hih ci-in gen leng, pastor pa in ci-a gen mawk leng. Thu i nget ciang, Topa Pasian aw, ka pastor pa uh a cina in dam loin Health City ah om. Tua dan a na nget uh leh bel report ahi ve. I nget dan pen Pasian in, aw hi maw, na pastor pa uh maw, Health City ah na na lum maw, ken phawk het kei veng e, hong ci ding hi leh kilawm, i nget dan. Tampi i nget dan pen tunglam a te kiang report ciang a kingen. I lungsim taktak pan a pai. Kammal in a gen theih om, a gen theih loh zong om, tua bangte thungetna taktak hi a. Maw, thungetna taktak i cih pen i gen zuahzuah theih bek hi nawn loin, i gen theih loh nangawn zong a za Pasian hi a. Tua ahih manin Topa tungah na dangtakna, na lungkhamna, thungetna suah in. Zan la na sakna teng zong thungetna nei in. Maw, a hang bel i tuahkhak, i khuamial laka lampai i bat laitakin zong thungetna a i na neih leh tawldam huai mahmah hi ci nuam hi hang. Tua ciangin hiah, Pasian tungah i dangtakna genna channel, thungetna pen Pasian tungah i dangtakna ngetna thungetna hi a, Pasian pen covenant love, itna, kong it tawntung ding hi ci hong ciam Pasian hi mawk in ah. Ei bel hong it tawntung ning kici in ah, a hiang kining baih mahmah. Ahi zong Pasian pen a lamdanna, amah itna hi mawk ahih manin, amah itna hi. Itna pa in ah hong it den tua, tuni in ah ama la, Topa in ah hiah zong bangzah hiam kong koih a, zan la, midnight song maw, na ciamteh nop uh leh, Sam 77 a neu 6na, tua ciangin 149 a neu 5na, tua ciangin Job 35 a neu 10 ah, Paul le Silas a hong gen ta ingin, zan la tua bang na na om hi. Ute naute, zan la na sak laitakin lung kiken. Bang hang hiam cih leh i Pasian, sawltak Paul le Silas te Pasian pen ei Pasian mah hi a. I tuahkhak zong amau a sia zaw a. Tua ahih man Topa in hong ompih hi maw, hong ompih hi. Thungetna zom paisuak in. Na Pasian buan paisuak in. Topa mah in ah hong dawng ding hi maw. Tua i gen nop hi in ah. Tua ciangin a lina i zawh nang ah praising. I Lai Siangtho sim pen hong lungkiathuai mahmah in ah, sun in banga khitui an in ka nei a, mite in ah sun ni loin, sun khua in, na Pasian koi a om hiam hong ci in ah, tua bang a tuah laitak hi in. Ahi hang aman bang gen hiam cih leh, ka kha aw, bang ding a guallel kisa na hiam? Ka Pasian. Hih lai-ah kammal ka deih mahmah khat om in ah, hih lai-ah, I will yet cih pen, yet. YET pen bang piang ta leh zong ngen ve, phat veve ning cihna hi ve. Ka tuah laitak pen kahkah ding hi kha mah inteh, ahi hang Topa ka phat veve ding hi. Tuni in ah phatna cih pen maw, na lungkiat laitak, na dah laitak in ah zong Pasian tungah na lungdamna ko lecin hong paipai ve lungdamna i cih zong. Lungdamna pen eima attitude, i lunggelna a kinga a. Khat veivei i zingthawh khawng a dik loh ciang zong i lungdam sang lungdam loh ding dan a ngaihsutna om pahpah hi. Ahi hang hih lai-ah kei ka tuahkhak bangbang hi ta leh zong, lungkiathuai ta leh zong, Pasian ka phat teitei ding hi. And yet ci ei ve man. Bang piang ta leh zong maw, ka tunga piangte tungah kinga keng, ka Pasian tungah kinga ka hi cihna hi. Tua ahih manin ah, hiah, praise is the greatest medicine maw. Phatna cih pen lungtang dam lote a dingin damdawi zatui hoih penpen hi a. Tua ahih manin sawltak Paul le Silas-te pen Rom-te suangkulh pan, Rom-te thong sung panin ah phatna la hangin, amau a pualam a om bangin maw, a khete kikhih napi a pualam omte lungdamna, suaktate lungdamna bangin la na na sa hi. Tua bek hi loin hiah phatna khat kong koih lai-a, Jehoshaphat kumpipa ahih laitakin ah, Ammon minamte, Ammonite minamte, minam kumpi nga hiam kipawl in ah Israel do dingin hong pai uh a, a tamtuak dan pen tuipi gei-a sehnel bangin hong pai uh hi, kici zen ahi ve. A lungkham lua ahih tak cianga kumpipa pen biakinn sung va pai-in thu va ngen in ah, a thungetna kammal khat ka deih mahmah khat om in ah, aman ah, Topa, our eyes are upon you, ci ve. Ka mit uh nang tung bek ah om hi. Pasian in ah tua galzawh nading pen mihing tha om nawn lo, nang bek na hi a cih tak ciangin, Pasian dawnna pen galphual a na pai ding uh in la sasak ei ve. La sasak. La sa uh in ah, tua a lasak uh, a lasak man uh a, tua a galte pen amau le amau kithatin, a tai theite tai mangin, a lasak bangtan sa cih thei keng in ah, la dawng bangzah sa man uh hiam cih kithei lo in, a yang la a sak man uh a galzo ei ve uh a. Tua bek hi lo, hiah praise and worship i om a, kammal khat behlap lai leng. Kumpi Saul kha gina loin a luah ciang, David in tua music, harp music siam takah a tum nak leh, tua kha gina lo pai hi mawk ei ve. Tuni in ah bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, phatna ah suahtakna om hi. Phatna, Pasian lungtang khempeuh tawh i phatna ah lungtang damna om a, pumpi damna om a, Topa hehpihna tawh tua damna in zui hi. Tua ahih manin tuni in ah, hih lai-ah thu thum in ah, a zawhna tom cikcik in ah hong zo ning in ah, dangtakna nam li, nam thum om ci. Dangtakna gen i hih manin ah, i zawhna ah, khatna ah, the thirst of an empty soul. Ama kha a hawm. mite dangtakna. Ei theihsiam dingin gen leng Pasian a om vet lo mihingte kha tua i dangtakna. Tua bang i om leh tuninah Topa inah tui luang, ama tui hong pia nuam lua. Tua ahih man the thirst of an empty soul. Hih pen leitung bupah a om hi mai. Pawlkhatten zahmawh ah kizang leng ka dangtak ka min teh ci. Pawlkhatte ka minthang leh ka min teh ci. Pawlkhatte laisiam leng, ahih kei leh hau leng. Tua bang teng tawh a kizon hangin dangtakna i kha pen sum tawh dam ding hi lo a, minthanna tawh dam ding hi lo a maw. Tua ahih manin a nihna, the thirst of a dry soul. Mi piangthak hi ta, ahi hang a kha a keu. Tuate a dingin zong damna hi a. Tua bek hi loin khat gen lai leng, the thirst of a satisfied soul. A lungkim khin, Pasian ah ka lungkim khin ci ta leh zong a zong teitei lai. Topa nang lamah ka dangtak ei. Topa nangmah hong duh pen ing ei. Nangmah ka deih pen na hi hi. Tua a ci thei dinginah tuni-a ei a kikhawmte khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.